Rohingya dec mon firai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa hono decor azadi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. عن معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من أحب أن يتمثل له الرجال قياما فليتبوأ مقعده من النار. أخرجه أبو داود وأحمد والترمذي وصححه الألباني رحمهم الله جميعا. E hádis ibár rawi de Muawiyat ibn Abi Sufyan, Abu Sufyan radiyallahu anhur fua Muawiya radiyallahu anhu. Tañí hoiyé de, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, añí Rasulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde fúinni de, من أحب أن يتمثل له الرجال قياما, zattú niki fosón lage, ze niki saá, híba honikka golile, hono mojlisor mazé zaile, híballa buli manúic ókkole tíyonnan íbare tazim goríyore, íbare tazim goríyore, híballa buli manúic ókkole tíyonnan íbaye saá, íbattú yián fosón no tíyaile gom no lage íbattú. فليتبوأ مقعده من النار. Manúic íbaye jahannamottú íbar thíkanare bano. Íbaye فليتبوأ، فليتهيأ مقعده من النار. Íbaye íbar thíkanare jahannamottú goríbo. والعياذ بالله. Te manúic íba jahannamot zaibo hoddé riya. Kiyólla honíki endilla goré mani manúic íba tukobbori wala manúic. Becók manúic íbaye nizoré nize tukobbori gorér, nizoré nize dhoóñr buzer. والعياذ بالله. Ze maincé tukobbori goríbo, من كان في قلبه مثقال ذرة من الكبر لا يدخل الجنة، لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من الكبر. Zibár kolbor mazé zorra borabor kibir asé, hé kibir loi íbaye moijjé de óite gile manúic íba yíanolla buli jonnotot no zaibo, والعياذ بالله. Hétolla buliyóre Rasulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, فليتبوأ مقعده من النار. E hádis ibá Al-Imam Abu Dawud, Al-Imam Ahmad, Al-Imam Tirmidhi rahimahumullah, tará nizor hádisor kitab ókkolor mazé rewayet goijjé. وصححه الألباني رحمه الله. Hádis ibá sóiyi né náki sóiyi no? Híyanor mazé Sheikh Nasiruddin Albani rahimahullah ibáye hoiyé dé hádis ibá sóiyi. من فوائد الحديث, hádis ibár faida ókkolor bútottu aimmaye keram ókkole, muhaddisine keram ókkole hádis ibáttu beca beci ahkam ókkol, faida ókkol niyalaiyé. Héçe bútore ekkán faida óilde الوعيد الشديد, sókto waid, للمتكبر الذي يريد أن يقوم الناس عليه أو له تعظيما. Zibáye niki ze manúiccúa tukobbori goríyore, híballa buliyóre manúic ókkole tíyonnan saá, híballa híbar dhákottu manúic ókkole tíyaitonnan saá, híbare tazim gorí, yáto híballa buli híba honó zagar mazé golile, honó górot golile, honó mojlisot golile, manúic boiçá táile, manúic ín íballa buli íbare tazim gorí tíyonnan saá. Endilla tukobbori wala manúic íballa buliyóre sókto waid. والعياذ بالله. Dusára lambaror faida, الوعيد لا يشمل من لا يريد ذلك. Honó maincé héndilla honó mojlisor mazé goliti, honó góror mazé goliti, híballa manúic tíyai giyé goi. Kintu manúic íbaye tíyonnan no saá. Honó maincé zodi héndilla tíyonnan no saá de óite gile, fosón no goré de óite gile, héndilla uggúa manúic honó zagar mazé góli baiccót manúic ín tíyai zaileyó, e manúic íba waid yíanor mazé cámil no óibo. Manúic íballa honó waid nái. Kiyólla híbaye jiníc yían fosón no goré, yían no saá híbaye. Toóu manúic íballa híanolla tíyaileyó híba waidor mazé no gólibo. Tesára lomboror mazé, Honíkiye honó maincólla tíyai dóile kiyá? Yián toó zibáye gólibou, híbaye zodi híbattú gólonnan fosónd óiti gile híballa waid. Accá, honó maincé endilla honó uggúa maincólla tíya dóile kiyá? Tíya híbar tin surot asé, tin hálot. القيام له ثلاث حالات. Honíkiye honíkiyolla tíya dóiti gile híbar tin hálot. Ek hálot óilde, القيام للداخل للسلام أو للاستقبال له يجوز. القيام للداخل للسلام أو للاستقبال يجوز. Honó uggúa manúic gólibar cómot mazé, te manúic toó íba áñçiyóre gólibou. Híbaré salam dibolla bóliyóre honíkiye tíya dóiti gile yían jaiz. Manúic uggúa mojlisor mazé góille híbaré salam dibolla beggúne tíya dóiti gile híbaré zaiyóre híballói musafa goríbolla, híballa tíya dóiti gile yían jaiz. Yáto manúic uggúa góliyóre íbaye dekédde, manúic íbaye beggúnlói musafa goríbou. Te musafa goródde óiti gile híba zendilla tíya táibou, manúic ziín asé, itará yó tíyaiyóre híballói musafa gorón, íbaré salam gorón, yíanor mazé honó ocubida nái. Yáni salam goríbolla tíya dóiti gile tíyai faribóu. أو للاستقبال, yá manúic uggúa giyé íbaré barái loibolla bóliyóre. Uggúa dhoóñr dhoóñr alem giyé, íbaré gañçar duattú barái loibolla, yáto góror dorozar mazé góledde eçé íbaré barái loibolla, istekbal hoó de eriya. Híbaré de asé loizaiyóre nizor zaga buwá gari dibolla, yá zaga, íbaré ekkán zaga buwá gari dibolla, istekbal goríbolla, íbaré barái loibolla, honíkiye tíya dóiti gile yíano tíyai faribóu. Ahele elem ókkole hoódde, híanor mazé yó honó ocubida nái. Dusára lomboror mazé, القيام للداخل تعظيما واحتراما مكروه. Ze manúiccúa gólibou góror mazé yáto mojlisor mazé, híballa bóliyóre híbaré salam dibolla noó, híbaré barái loibolla noó, ende híba góille mottor híbaré taazimolla bóliyóre tíyai zoóngoi. Taaziman, ehteraman. Tíyonnán ekkán yían taazim buzédde ítara, tíyonnán ekkán ehteram buzíyoré híbaré tíyon yían mokruh. Yían aimmaye keram ókkole hoódde yían mokruh. Yían nogorónnan bála. Kiyólla buli hoilé Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame jiníc yíanoré fosón nogoittó. Héndilla sahaba keram rodiyallahu anhum hítararé Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam mana goittó, Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamolla bóliyoré hítara notíyaito. Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam honó sahaba keramor mojlisor mazé ailé ítara tíyai nozaito goi. Bolke Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam endilla honó mojlisor mazé ailé, mojlis zeddúror mazé, zeddúror mazé zaga fai, eddúror mazé boói zaito goi. Añárar dóilla noó. Añára eggúa dhoóñr murubbi manúic ailé uttú gura manúiccúare tulí di íballa zaga goríyoré murubbi manúic íbaré buwái de endilla nogoittó. Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam mojlisor zeddúror mazé zaga faiyé, eddúror mazé boói zaito goi. Toi yían mani eén noó de ki, Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamor mojlis íbar mazé Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamor agottú zetará boiccé, hítara de asé mojlisor sodor, sodor bointo, mojlisore ítara de asé forisalona goittó eén noó. Bolke Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame ziyót faiyót boóiyoré Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam zailé Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam sodor bointo ódode. Te kintu Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame zeddúrot zaga fa, eddúrot boói zaito goi. Ar uggwá maincóre tulí diyóre, yáto muúmikká zaiyóre, íbaye noboitó, sallallahu alaihi wasallam. Te honó uggwá manúic góli beccór mazé salam dibolla no, íbare estekbal no, ende taazim goríyore ehteraman íbare tíyar dóito gile yián mukru, yián nogorónnan bála. Tesára lombor mazé, القيام على الرجل تعظيما لا يجوز. Honó uggwá maincór dhákottú híbare taazim, híba boiçát, híbare taazim, híbare taazim goríyore, híbare ehteram goríyore, híbar dhákottú manúic hodún tíyai tákon. Zendilla niki kaferor de asé baccá ókkol, Yuhud Nasarar, Mojus ókkolor ziín baccá ókkol asé, ítara honó ofisor mazé boile dhákottú manúic duwa tíyai táke. Dui zon, tin zon endilla tíyai táke. Híba honó sigirítolla tíyadde no, híbare honó hefazot goríbolla tíyadde no. Híba uggwá ítara taazimor cokol. Endilla gorí tíyonottú Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame musolman ókkolore mana goijjé. Musolmanor honó dhoóñr manúic, honó tuangor manúic, honó baccá, ofis adalotor mazé héndilla gorí, kaferor dóilla dhákottú taaziman ítarare taazim goríyore, manúic hodúnore gulam banaiyore tíya gorí rakón, yiánottú Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame mana goijjé, yián jaiz nái. ويجوز للمصلحة الشرعية, kintu yián héndilla tíyonor mazé honó córi moslaha taádde óito gile, faida taádde óito gile, dini faida taádde óito gile, híyan jaiz óibo. Misalor tororé, uggwá dhoóñr manúic, chairman, yáto honó uggwá MP, yáto de asé honó uggwá baccá, honó zagar mazé giyé, híbar sigirítolla bóliyore, híbare hefazot goríbolla bóliyore, dhákottú toluwar loiyore, yáto átiyar loiyore, honó manúic híbar hefazotolla tíyai táidde óito gile, híyan ekkán córi moslaha. Híyan ekkán dini moslaha. Kiyólla uggwá dhoóñr manúic, uggwá dhoóñr alem, híbar ducmon ókkol asé de óito gile, ze zagar mazé íba hotá hoór, ze zagar mazé giyé, hé zagar mazé honó íballa hótara taádde óito gile, ducmone hámela goríbar, híbare hefazot gorón, yián ekkán córiyote saá. Héndilla zodi hefazotolla honó manúic dhákottú tíyadde óito gile, yián jaiz asé, yián najaiz no. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.